NH 39 mate Asian Highway akung ihum container gari kachongkoi. Balipathar pen Sarihajan adak Banjan Pathu aklam mate Samaguri LP School adung tove porphai kre-isi malom ihum 10 wheeler container gari kachongkoi. Sonsi bearing registration number NL 01 AH 4864, driver amen Sri Ranjit Thakur, arta ningkan 42, asarbura amen Sri Kishore Thakur, ahem Bihar pusi pangthekpon. Adunthu driver pen kachethanpon ateng ke container arlo kecho ahormu saidi pusi ningjepon. Lapen Siliguri pen Dimapur anat kapangno bom ahutsi menmen brake fail det ajok steering control un-edet amat hidi anat thusi sui chok pen chepharlep phitlo. Driver pen kachethandun ateng ke ahiring tangrak areng ahu keso avelang pusi pachinidun. Bokajan pen birta pangdakpon Irai Rongpi, News 24 Karbi Anglong.